Les yeux de velours. Ceux dont le court destin doit borner la jeunesse. À la fuite de quelques jours, ont souvent des yeux doux dont le regard caresse. Diamants qui seraient velours. Clair et trouble pourtant comme un flot trop profond. Ciel renversé tout plein d'oiseaux, ou las de traverser les eaux, le soleil absorbé se disperse et se fond. Ces yeux inquiétants des êtres condamnés, vos yeux timides, vos yeux fous, vos grands yeux turbulents et doux, si bleus quand vous viviez, la mort les a fanés. Si bleus, ma chère amour, ah, que je les aimais, limpides sources de clarté, comme en ces jours de pureté, l'azur nouvel éclos des avrils et des mai. Ouvrant sous les cils d'or leurs corolles de fleurs, parmi la moisson des cheveux, c'était comme des bleuets bleus que nos rosées à peine eût humectés de pleurs. Si bleus quand vous viviez, la mort les a flétris, ces yeux, ces chers yeux fleurissants, que j'ai fermés et dont je sens peser encore sur moi les regards des fleuris. Pauvres yeux maintenant muets et sans couleur, oh, combien tristes les voilà, élargissant dans l'au-delà les mystiques secrets de leur fixe pâleur. Car la mort n'éteint pas les yeux qu'elle a fermés. Ils se rouvrent dans l'infini, mais leur éclat reste terni, peut-être du regret de ceux qu'ils ont aimés. Et dans le morne empire où vont les cœurs élus, parmi l'espace inhabité, rempli de vagues éternités, ils nous voient, ici nous, qui ne les voyons plus. Tes yeux, seulement l'image de tes yeux, ô chère amante morte, il me semble qu'ainsi, dans le lointain des cieux, un triste et doux rayon en sorte. Astres pâlis, déteints, effacés, je les vois, je les rêve peut-être. La nuit, on entend bien les morts avec des voix que l'oreille croit reconnaître. Tes yeux, ou seulement cette âme de tes yeux, qu'importe que je rêve, mon cœur est comme un firmament silencieux où leurs reflets tremblent et s'élèvent. Ils sont là, toujours là, tendres languissamment. Ah, tendres et si tristes, tels qu'ils étaient, et plus semblables seulement à de très pâles améthystes. Et toute la douceur de leurs effluves lents me caresse et me couve, tels que jadis, troublés, plus encore troublants. Oui, tout pareil, je les retrouve. Chers yeux, miroir plaintif, quelle ombre habite encore vos dolentes prunelles, alors que maintenant s'est ouvert le décor pour vous des choses éternelles. Toujours ce regret vague ou cet arrière effroi qui les emplit vivantes. Chers yeux, je vous contemple à présent, et c'est moi qu'envahissent des épouvantes. Puisque la mort n'a pas changé votre regard, sous vos paupières lasses, était-ce donc déjà son fantôme hagard, dont l'ombre ternissait leur glace? Est-ce elle, ô mon amour, que j'ai vue en tes yeux, veloutant leurs caresses? Est-ce elle, en les voilant, qui m'a fait chérir mieux, les yeux profonds de ma maîtresse? Ô mort fatale, écrite en ces yeux que j'aimais, une angoisse me hante. Si c'était toi, secrètement, qui me charmais, mort dormant sous leur eau dormante. Et quand si tendrement sur eux tant de baisers descendaient de mes lèvres, si j'y baisais déjà tes tourments déguisés et la menace de tes fièvres, comme de doux oiseaux dans leur nid dérobé, et qu'un souffle effarouche, je les sentais sous l'or de longs cils recourbés, remuant et chaud sous ma bouche. Ah, follement, oui, follement, sans rien prévoir, mes baisers extatiques, loin de le détester, cherchaient le spectre noir en leur langueur énigmatique. Et toujours, dans les nuits, je me repentirai, toi
qui dort sous le chêne, d'avoir obscurément toi-même adoré le charme de ta mort prochaine. Ah, c'est horrible, et le destin trop cruel, dont les lois ténébreuses, voilant et trahissant le mal éventuel, au fond des prunelles heureuses, se plaisent à donner ce regard de velours, doux comme une caresse, aux êtres condamnés dont s'envolent les jours, et qui n'auront qu'une jeunesse.